Avannamut sanilitsinnit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut Kalaallit Nunatsinnit takusaqarfigissavagut Louisa ilaquttanilu Kalaallit Nunaata Kujataani Roanik katersisut. Qeqertarsuarmi Martina Sørensen angerlarsimaffianut nuannerluinnartumut pulaassavarput. Islandimi Guðbjörg pinngussanik katersilluni 2010-mi pinngussanik katersugaasivimmik pinngortitsisimasoq alakkartissavarput. Aappariit Bára Jónnilu Islandimi savaatilinngorsimasut pulaalaassavagut. Á Hámundarstöðum í Vopnafjörðurimi Hatmustadatimi savaatillit aappariit Hafdís Bára John Thorinilu najugaqarput, kangerlummi tassani ilaqutaqanngillat, tassungalu nuunnissartik pilersaarutigisimanagu. Akuerimi najugaqarput kujasinnerusumilu imaluunniit avannaani nunamik attartorusussinnaallutik, soqutigisinnaasaminnilli nassaarsimanngillat. Hafdís savaatillit aviisianni nunamik attartugassarsioreersoq nunamik piginnittup attavigai attavigilluarpaat, naggataagullu kaffisoriaqquneqarput, tamatumalu kingorna uteqqinngillat. Við svæðið. Hvernig er að flytja hingað? Maanga nunamut attuumassuteqanngilasi, nunamut nalusassinnut ilisimasaqarfiginngisassinnut nuulluni qanoq ippa? Stráið. Nei, nei. Þetta, ég get alveg sagt að þetta var Oqarsinnaavunga ilungersunartoq, tamanna miserratigissanngilara. Misileerusoqaagulli qanoq innersoq paasiniaraanni misiliisariaqarpoq. Nutaamulli nuuttoqaraangat pisartumik pisoqarpoq, tassalu ernumasoqartarmat. Maður myndi ekkert vita hvernig það væri fyrr en maður fengi að prófa og hérna. Nutaamik misiliilluni, uagulli nutaanik misiliisarpugut, qunugineq ajorparput. Saniatigullu naartuuvunga, oqartoqarsinnaavorlu ernisimalaaginnarlunga nuuttugut. Erneqqammerluni attortianartarpoq. Við erum náttúrulega pínu kannski svolítið þannig gerð að við erum svolítið hrædd við að prófa nýja hluti. Og svo plús það var ég has ólétt. Ullumikkulli maani inuiaqatigiinnut akuulersimavugut. Nutaalioraannilu minnerpaamik ukiumik ataatsimik periarfissiisoqartariaqarpoq. Taamatullu misiliinissaq innersuussutigiinnarsinnaavara. Og maður gefur hlutunum allavega ár, þá er þetta bara algjörlega þess virði, sko, að prófa. En hvernig er upplifunin? Maani ilernersi qanoq misigaasiuk? Það verður svona áhugaverðara með hverjum deginum. Oqartoqarsinnaavoq ullut tamaasa soqutiginarneruleriartortoq. Eqqumiitsutut misinnarpoq. Aallaqqaammut ilisarisimasaqarani sukkasuumilli naapitsiortorluni. Ja, maður svona, fyrst þá náttúrulega maður þekkir enga þegar maður kemur, svo fljótlega byrjar svona að koma inn, en það er alveg ótrúlegt. Tupinnaqaarlu maani tamanit ilassilluarneqarsimanerput. Maanili qanittumi savaatillit allat uatsitulli ingerlatsisut tupinnaannartumik ilassilluarpaatigut. Inutsialassuupput. Bóndabæir hérna í kring sem eru í svipuðu svona stöðu og við, eða sem sagt í fjárrækt og hrossum. Og það er bara, eins og ég segi, þetta er bara, já, bara frábært samfélag hérna. Allir rosa. Inussiarnisaaqaat ikiuukkumaqalutik, ila tupinnaqaaq. Akkurat. Já, það er bara verið alveg bara ótrúlegt. Já, það hlýtur að Tikeraajulluni nuannersimassaqaaq. Alveg glænýr. Ekki spurning, sko. Taamaalluinnarpoq. Hvernig var það? Var alltaf í Savaatillinngornissarsi pilersaarutigiuarsimavisiuk? Kannski ekki. Taamaaqqissaarunanngilaq. Nersussuateqarfimmili peroriartorsimavunga. Allamut nuukkama nersussuit unuulluaqquaannga. Savalli soqutigisarivakka. Erfitt að segja það. En ég hef alltaf haft áhuga á, hérna, kindunum og sérstaklega hrossunum. Þau hafa prufað sig töluvert áfram. Histiuteqarneq sammilluarsimavaat, 27-nillu histiuteqarput, siunertaavoq histinik ilaqutariinnik atorneqartussanik sungiusaanissaq. Hafdísilu meeqqanik inuusuttunillu soqutigisaqartuarsimavoq histillu atorlugit meeqqanik inuusuttunillu tarnimikkut ajornartorsiuteqartunik katsorsaasinnaaneq takorluugaraa, tamannalu ilinniarpaa. En kindurnar? Savammi histiuteqarnermut sumut attuumassuteqaramik. Oqarsinnaavugut savat maliinnarsimagaatigut, taamak amerlatigisussaanngikkaluarpoq. Hvað eruð þið með af? Qanoq amerlatigaat? 77-iorlutik aallartipput, maannakkut qulinik ilasimapput. Bara í svona kjöt, sko. Við vorum svona búin að Naatsorsuutigisimagaluarparput 20-t missaanniissasut ivikkerisarnissaq eqqarsaatigalugu. Savaateqartoqarneranilli misissuereerluta allap savaatai pisiaraavut. Amerleqqittussaanngikkaluarput. Eqqaamiuvulli. Oqartoqarsinnaavoq maani nunap immikkoortuani savat akiliutaasut. Sumit tamaniit savanik pisisarpugut, Brynhildurimit pissarsiavut 45-upput. Akiliutaallutik. Stofn frá Brynhildi hérna, séra Brynhildi á Stekkjarstað. Og ætluðum svona að láta þar við sitja, en þá svona eins og segi, það kemur þetta fólkið í kringum okkur hérna. Taava pingasunik pissarsivugut. Savat sumit tamaneersuupput amerlinissaallu siunertaavoq. Því að hérna, það hafa týnst alveg ótrúlegustu, sem sagt, svona kindur með. Við fengum sem sagt einhverjar, þær voru hvað, 45 frá Brynhildi sem við tókum, já, svoleiðis. Það er greiðslur. Já. Og svo hérna fengum við þrjár fyrir göngur. Þrjár fyrir göngur og gefins eina úr Strandhöfn og tvær fyrir toll. Tvær fyrir Folatoll. Kindurnar koma greinilega úr öllum áttum og stefna þau á 27-nik hiistiuteqarpusi, savat 77-iullutik, allanik uumasuuteqarpisi? Ernerput kukkukuulerisuuvoq, anaanaminit pisaminik pingasunik kukkukuuteqarluni. Arnamillu qanittumi ikinngutitsinniit Amerikamiit kukkukuunik marlunnik pissarsivugut. Aamma uumasuaqqanik allanik peqarpugut, qimmit qitsullu. Stórar, þannig að það er akkúrat Brahmas. Brahmas hænur. En það eru sex hænur líka. Tveir páfagaukar. Já, tveir páfagaukar. Ein nagarrotta, eins og ég kalla hana. Nagargrís. Já. Tveir hundar. Tveir hundar. Og einn köttur. Einn köttur, já. Og eitthvað af börnum. Aamma meeraqarpusi. Hellingur af börnum. Amerlaqaat. Þau eru bjartsýn fyrir framtíðinni og stefna á Siunissamut isumalluarput sivisuumillu tassani niueqarniarlutik takornarialerinermi periarfissat takusinnaavaat. Unnuisitsisarnissaq hiisternerlu neqeroorutigiinnarusullugit marluullutik avatagiisit nuannareqaat, qularinngilaalu takornariat aamma taamak misigissasut. Maanngarluta tikilerluta nunap isikkuata manna pilerinarsisippaa maaniikkusulerluta. Ukiuunerani sila qanorluunniit ikkaluarpat, illumi kissalaartumiilluni, silagissumilu, kangerlummi qatsunganersuaq isiginnaarlugu. Tassa paradiisi. Gott að vera hér inni. En svo þegar góð veðri, sko, að sitja hérna og horfa hérna út á sjóinn og annað, þetta er bara paradís. Martina Sørensen, 78-inik ukiulik, kangerlummi inunngorpoq, inuusuttuullunilu Qeqertarsuarmiunngorsimalluni. Martinep illua iserlugu nuannerluinnarpoq, tamaani kusanartuliarpassui takuneqarsinnaallutik. Martine eqqaamasaqaqqaaleramili assassorneq ingerlatariuarsimavaa. Taamani assami sammisissaqannginnatta niviarsiaqqilaa mersorneq. Mersorneq tassa meqqut nuisinnaannguakku aananni. Ilersaannaat ujalut ilersat. Ila nuui qipillugit meqqummut isaanut kappuffissaa. Mikisimagaarama aanama meqqut nueriarlugu taava amusooqqunanga qipisarpaat, qipillugu. Amusuunnginnerussagama. Taava sivisoorsuarmi inersimasunngornermi taanna ujalumi, ujaluqartarallarama taanna tassa attannikuuara. Martinap suliaasa ilagivaat assit sinai qisuusut kusanarluinnartumik qiperorsimasai namminerlu mersukkaminik assiliartallit. Unaana Kangerluummiit itinnikkut pisulluta Kuussuup iluatigut Kuurujussuup paqqernikkut iluatigut ingerlaarluta una ujarannguaq tigusaa, ujaqqat aamma nuannarigakkit. Sunaaffa ukkiisa qorsorpaluttoq. Tassa taanna ukkiisa qorsorpaluttoq. Tupinnaqaaq ima amitsigisunguanik saanertalersuisinnaagama taamani. Taava aajuna una atera. Mersorfimma imanna kaavitiinnartagannguup qinneriaateeraarannguanik qinneriaatilerlunga uku naqinneri sananikuuakka. Una tamarmik assigiinngillat, uku qummukartut, taava qulai aajuku imaaliortut. Taava aajuku atai puleqqutit uku. Assassortarnerminilu puisipamiinik qaatigooliarpassuaqarpoq. Aaqqatigut uku ammit. Una kavaajaq ameq nasarlu ameq. Sanaakka. Suu. Sanaarpassuaqarpunga allani aamma sanaarparparujussuaqarpunga. Ernutaqqaatini Julia pingatsiilersoq amaatiliussimavaa. Tuni ukioqarnialermat eqqarsalerpunga naak kalaallisuusoormik, tassami kalaallisuuqartittuaannarakkit. Qanoq ililluartuuna allattuittumik. Atisalerlara kalaallisuuqartillugu. Taava naa immaqa amaatiliorukku. Ii, arsaajaavik igalaamininnguaq amaatilimmik assiliartalik, kalaallisuusoortumik amaatilimmik assiliartalik. Taanna najoqqutaliullugu. Taavalu assiniittoq amaatilik. Taava taanna aamma najoqqutaliullugu. Puukua avittaqartussaagaluarpoq uku aana assimi. Ugguuna avittaqartussaagaluarput. Soorlu kamia avittaasa assinganik. Taavaana tuaviorama taamanna saava pinnersaasiinnarnikuuvunga. Taamaalilluni taanna aamma pinngorpoq. Ernutaqarlunilu ernutaqqiuteqarami assuutit suliariuarpai. Qanorluunniit qatanngutigigaluarunik iluseq ataasiinnaannginnami. Iluseq tassuuna pingaartittarakku iluseq. Iluseq eqqortumik atorlugu. Ii, uuttornissaq iluseq. Inuup ilusia. Tamatta assigiinngitsumik iluseqaratta qatanngutigiikkaluaruttaluunniit. Taanna aamma pingaartorujussuuvoq uuttorneq. Misigisarpunga immaqa mersugara. Ajunngitsumik naammassingajakku nuannaartarpunga aammalu pukkutaaleraangama soorlu kukkugukku. Imannak nuannaanngerujussuassanngilanga tassa ajornaq kukkusanngikkaanni ilikkarfissaannginnami kukkoqqaarluni aatsaat. Aatsaat ilikkarfissaavoq. Aamma kamaffissaanngilaq, kukkulluni kamattaraanni ilikkarfissaanngilaq. Það var árið 1992. 1992-imi Guðbjørg Ringstedip aalajangerpaa pinngussanik katersilerniarluni katersugaasivimmiittussanik. Takorluugaalu 2010-mi piviusunngorpoq. Maannalu taanna Akureyrimi Fríðbjarnarhúsimiippoq. Mjög stór, svona stærri þvottavél. Arnaq tunniusserusuppoq karsimillu ulikkaartumik nassillunga, karsi angeqaaq pinngussanillu ulikkaarpoq, allaannginnami kuultinik tunisillunga, taava tusaamaneqalerpoq takkussuuttalerpullu. Maanilu katersugaasivippassuaqarpoq Akueri pilisarnaatigalugu, soorunamilu 2010-mi ammaqqaarakku amerlasoorsuunngillat, annermillu inuusaapput, tusaasalerparalu oqartut inuusaannaasut. En svo var ég einhvern tímann í viðtali. Taava arlaannik apersorneqarpunga, soorlu maannakkut aperaanga arlaannik amigaateqarnersunga, akivaralu immaqa aalajangersimasumik amigaateqanngikkaluarlunga, oqarfigaara nukappiaqqanut pinngussanik pissarserusussinnaallunga. Tamatuma kingorna takkussuutilerput, siarngupput, sakkutuuaqqanik tunisillunga, biilinik taamatut qisuariartoqarnera nuanneqaaq. Stórir bílar og bara mjög gaman að fá svona viðbrögð. Já. Guðbjörg hefur Pinngussat qassiunersut Guðbjörgip ilisimaqqissaanngilaa, isumaqarporli suli arlaannik amigaateqartoq. Akuerimi tunisassiaasimasunik takutitsisinnaasuuguma tulluusimaassagaluaqaanga, 1931-miit 1960-imut maani taamaattumik tunisassiorfeqarpoq. Tupinnanngilarlu taamanikkut taamaattoqarsimanera aningaasatigut ajornartorsiornerup naligaa. Taamanikkut pinngussat qanoq ittuuppat? Islandimi tunisassiat? Þær voru unnin úr tré. Qisummit sanaajupput annoraaminertaqalaarlutik, Akuerimi pinngualiorfimmik pilersitsisoq Skarpninn Eigarsson kingorna suliffeqarfissuarmi Amarumiilersoq sanasutut naammasseqqammerpoq suliffissaqaranili. Pinngualiortalerporlu qisummik ikinngutiminut tuniniartarlugit, niuertumut tuniniartittalerpai ingerlalluaqaarlu. Í Reykjavík sem var kaupmaður og bað hann að prófa að selja og það gekk svona glimrandi vel að hann bara fór Annertuumik tunisassiulerluni kusanartorpassuarnik sanasarpoq tamarmik qisunnit, kingorna pinngussanik eqqussuisoqalermat taamaatippoq, taakku piumaneqarnerulerput tunisassiorunnaarporlu. Þá urðu þau meira spennandi og þetta bara rann sitt skeið. Pinngussat meeqqaniit nuannarineqassagunik qanoq ittuusariaqarpat? Já, þau þurfa að vera svona Pissanganartuusariaqarput, ullumikkut meeqqat teknikkimut tunngasunik nuannarisaqarnerupput, pinnguatoqqalli takullugit nuannarisarpaat qanoq issimanersut, arlaat toorlugu allanngortartut nipiliortullu kisiisa nuannarineq ajorpaat, eqqissillutilli arlaannik pinnguarusuttarput qangatut. Þarf að ýta og allt breytist og verður eitthvað með hljóðum og svona. Heldur bara vera í ró og, hérna, leika sér bara með bíla, bangsa, dúkkur. Þetta er allt framleitt í dag, eins og var hérna í gamla daga, auðvitað með nýju sniði og móti og allt það. Og meira tæknileg. Nuannernerussagaluarporlu arlaannik pilersitsisinnaappata soorlu uagut meeraalluta. Taamanikkut nammineertarpugut, soqanngilaq, nammineq pilersitsisariaqarpugut, nammineq Barbie pequsiullugu, atisalersortakkat atisaat nammineq titartarlugit pilersitsisoqarnerusarpoq. Immaqa taakku ullumikkut amigaataanerupput. Og svona, ég held að hafi verið meiri sköpun, sem að vantar kannski meira í dag. Inni í einu herberginu. Ineeqqat ilaanniipput pinngussat Akuerimi meeqqat atuarfianni meeqqat sløjdimi suliaat. Taamanikkullu tamatigut soqutigisaat aallaaviuneq ajorput. Rúðuðu handavinnupokar sem að voru gjarnan notaðir undir Uku nalinginnaasupilussuupput assassorluni puuliat igalaasartuut, naluusinut eqaarsaarutinnullu atorneqartartut, tamakkulu niviarsiaraasugut suliarisussaavagut, qalequsiorluta qilattaalluni kimmiliorneq allattorlugu, saaliaqutit tigulloqqutit eqianartut. Þannig að strákarnir máttu gera sér leikföng. Já. Og meira að segja Nukappiaqqat pinngussaminnik sanalussallutik allaat savimernit. Una nuannarineqarluartuuvoq, 1969-imioqqooqqaaq niviarsiaqqat qisummik sanatinneqaqqaarput, immaqa inuusaliorput arlaannilluunniit sanasariaqakkaminnik. Já. En hérna, ég ætla Ukulu tingerlaataannallit eqqaalaarusuppakka, taakku aamma sananeqartartussaapput, qisummit saviminermilluunniit sananeqartussaapput, unammisitsooqartarporlu pissanganaqaat. Það herbergi sem vekur Ini meeqqaniit soqutigineqarnerpaasartoq tassaavoq pinnguartarfik. Tassanimi pinngussat atorneqarsinnaallutillu pinnguarineqarsinnaapput. Það er náttúrulega voðalega skrítið að koma inn í Pinnguarineqarsinnaasunik peqartariaqarpunga. Eqqumeeqqarmi illumut pinnguarpassualimmut iserluni attoqqusaanngitsunik amerlanerilli ilikkarsimavaat katersugaasivimmiittut attoqqusaanngitsut. Og segja þeim að hér mega Maanngali innersuuttarpakka pinngussat pinnguarisinnaagaat oqarfigalugit nuannarisaqaallu ingillutillu titartaasarput soorlu uku takusatit pinngussallu nutaat takusatik ima tiguartiffigisartigaat angajoqqaat eqqissillutik qimerluisinnaallutik. Foreldrarnir fá þá tækifæri til að skoða á meðan, já, allt safnið. En svo er það oft þannig að foreldrarnir Ilaanni angajoqqaat meeqqatit maani nuannisartut utaqqisariaqartarpaat qimerlueqqusarpakka, ilaannilu oqarfigisarpakka tallimanut aaginnarumaaraat, naggataagulli angerlaattarpaat. Því að, hérna, ekkert mál, þið megið vera hérna. Passa börnin. Já, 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 já. En þá, þau ná þeim nú alltaf á endanum, sko, en, já, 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 já. Ja, niviarsiaqqat aajuku marluk. Sulerivisi? Ruuanik katersuisugut. Misilereernikuuisi ruuanik katersuillusi? Uangaanngitsoq. Nalunnarpoq katersorlugit. Tassa katerfulilerivusi, kisianni ullumikkut tassa ruuat pillugit aallakaatitami uani takussavarput, ruuat aamma sumut atorneqarsinnaasut paasissutissatut tassani aallakaatitami takuneqarsinnaasoq. Louise anaanani, Louisallu pania, paniatalu ikinngutaa Nunni, aallakaatitami uani isiginnaarneqarsinnaasapput, ruuat pillugit eqqartuisut. Ruuat uanga atorluartaqaarput aamma mamarisaqaarput ima. Kalaaliminertoraangat ilaliilli pikkusuttaqaagut. Assigiinngitsunik atorsinnaapput. Suppanik akorineqarsinnaasarput, taamaatiinnarlugu inerineqarsinnaasarput. Mamartukuluugamik. Naatittarpisi ilissi nammissinnut? Uanga nammineq naatineq ajorparput, kisianni ilaquttat naatittarpaat. Ja. Qassinuk nusuppigit? Marluk. Angikuluunngitsit. Aamma piiarsimasasi. Ja. Aamma, aammakku. Ruuaararparparparpar. Tassa ruuat assigiinngitsorpassuarnik atorneqarsinnaapput nerineqarlutillu. Poortuuterujoorpatit? Ja. Uanga qinnguanik meeraagallaratta ruuat atorluartaqaagut. Suppaliarisaramik savanut. Ruuat kangii taavalu ruuat kartoffelit. Kulorujuulerneq ajorpagut, kuloruit aserortaramik mamaa qajuata. Taava pitsaanerpaasarpoq ruuat kangilerlugit igassagaanni savat suppaliaralugit kuloruit akueritinnagit. Mamarnerpaasarpoq tassiinnartaalugu. Uanga taama igasarpakka kulorujuulernagit. Aamma meeraalluta ruuat angisuukuluusaramik. Qalitaateeralerlugit nerisarnikuuarput imaaliarlugit. Issera imerlugu. Mamaq. Taanna. Maannakkut mikerrattarnermik ruuat. Ruuat qeritillugit ukiussami soorlu suppitugassat aamma atorluartarsimassavarsi? Qeritineq ajorpakka uanga, uanga ruuat qerinikkut mamarinnginnakkit. Ajoraluartumik. Kisianni uuinnagit qeritillugit pitsaanerpaasimagunarpoq. Allanngujaatinerisarami. Uanga misilinnikuuara ataasiarlunga. Aggoriarlugit taava qeritillugit. Uulaartaramik ilaasa. Uulaaraangamik aserortarpaat mamaa. Torrak, imaallaat aamma paasisaqarpugut. Ruuartuumasut imaallaat aamma ilikkagaqarput. Imaassinnaapput kisianni allaasut. Ruuat assigiinngitsut amerlanermik. Taava ilaa mamaa allaasarpoq, ilaa mamaa aamma allaakuluartarpoq. Una soorlu koldruuaavoq. Uagut ukioruuanik taasaratsigit meeraalluta. Angisuukuluunngortarput taakku, taava ukioq naallugu ittukkut ruuaatigisarnikuuaa, natik ataani asiineq ajorput. Aamma mamartukuluupput. Uullugillu aamma mamartukuluusarlutik. Qanoq pingaaruteqartigiva ruuaq? Kujataarmiilluunniit pingaaruteqaqaaq. Ukiup taamaalinerani ruuanittarami. Soorlu aggustusip naalernerani imaluunniit septembarip ingerlanerani. Kujataarmiut pilerngutaqaat. Ruuaq aamma sylterneqartartoq takusarparput. Illit misilinnikuuit? Uanga sylterillunga ilikkarneqanngilara. Kisianni tassa ilaquttat taamaaliortarpaat. Soorlu aamma imaattoq. Qaqortumi julemarkederteqaraangat NI-mi syltikkanik akiginiaaseqartarpoq mamartukuluuvoq. Siatartuutigillugit mamartaqaaq. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut. Tulliani aallakaatitseqqilerutta 21. oktober isiginnaarniarisi, qujanarlu ullumikkut isiginnaarassi. Ajunnginniarisi.